Karbi Nationalist Youth Council mate KNYC ameiphu Podmo Teron Jail pen jok etlo. Kidam tang chiti ni phai pli arni kangsam KNYC ameiphu Podmo Teron aphan 4 lane atowar kasilama long rada tangka KAC Land and Revenue EM Amar Singh Lapen KAC Land and Revenue Joint Secretary Tensing Rong Piatum longle hempu atumaphan compensation atangka ipedatsi kicho panglima tumalong kachirap tunpu ki jong dunsi longle hempu atum pen kidam tang pai pai ni phai thong kep arni KAAC gedalong EM Amar Singh tisu lapen Tensing Rong pi ameiphi me kaisi chisong ponlo bangso lam ki pen pachirap si pai ni phai pho arni kangsam Dipu Police Station OC abang Podmo Teron aphan hangdatsi IPC arona tengpen 143, 188, 353, 294A, 506, lapen 153A alam hoy pabon ponlo. Laso pi alang lipan hem kangsam thap thodlo. Bonta pinyarni kangsam porphai ki thomra achitim apor malong KNYC ameiphu Podmo Teron belongsi Dipu District Jail pen nangjok thulo. Hem kangsam pen ki jog ahut alangli karbiang long araraphan kachurolam the pherang kyang no kaningje jaipor lapenalang li kemang chilarle kaya tengsi do thipji puta ningje news desk berta live anbang pot kachuro pajorlo niliphan tarik trokarni ladak Dipu district jelong nangwan lo dagang ban si pinian ke pinilitom belong pon lage rata phansi ni credit piang tung rata kang hon pen rata hejume pen si nilila bangsu bill seta melong lo lapen advocate ki hai pen cheng lok judiciary do manta akero pajer la nilihin pen sono ko thak ka song pen singa ne phanda bang so hem kang samai beng do pon hang de non ko aneng deng che song pen nilitum stand ne clear lo copy man lawfully pen che song me lage che song pon bompo hapshi che roji pga lama velo la bang ke